Lɔw guɛcɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wecdun ɛ UNMISS. Lɔw guɛcɛ mɛ dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Ala diit ɛmɔ liŋɛ gɔaa mi ji̱ lɔa. Ala tuarɛ mɛ payɛ kɛt mi wi̱i̱. Wer kä YouTube biɛ wä jäk Nyakɔŋ Lual. Cäŋ ciɛ bi liŋ kä bä. Biɛ wä jäk Nyakɔŋ Lual. Wä liŋɛ gɔaa mi riɛ wä liŋ gɔaa biɛ wä play kɛ wä jakä YouTube. Ɛ di ɛ cäkɛ ni jɛ lɔw Nyakɔŋ Lual. Wä liŋɛ gɔaa ruac latdɛ. A jɛn ɛ wecdun ɛ UNMISS. A jɛn ɛ Lɔw guɛcɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. A tɛmɛ ɣöö ca yɛ, ɣöö ca dhɔrun ca däk. Ini cia ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛ ti pay ruac gua̱a̱mɛ ti pay play kɛ gaat ikun pa tuut kɔaŋ duŋ jiääkni. Ɛn täämɛ ɛn ko̱r ja̱a̱ni. Mi cɛ kulɛ wä duuth kamdan kɛ ta̱a̱ndan. Gɔɔydɛ kulɛ ani. Gɔɔydɛ kulɛ ani. Mi cɛ kulɛ wä duuth kamdan kɛ ta̱a̱ndan ala ɣöö kulɛ wä nyieen i̱ yɛn ɛ gat guur puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ciɛ min kukɛ lɛ ruac kɛ gat rin kɔn. Gɔɔydɛ jɛn kulɛ ani ja̱a̱ni ja̱ŋ nyiee kɔn. Ciɛ jɛ ciɛn ja̱ŋ kenɛ wi̱i̱ni, ja̱ŋ kenɛ min go̱o̱rɛ kenɛ jɛ. Kɛ kɔn ɛ ri ci la tëkdan ɛmɛ kɔn wäri. Banɛ thuk. Banɛ thuk a gua̱a̱r. Mɛ lɛ kɔn cieŋ kui̱cɔ. Nɛmɔ yɛ kɔn tuɔɔk. Ka SPLA kɛnɛ Nyanya Two. Nyamɔ kui̱ luɔtdɛ cɛ payɛ tuɔɔk ɛn ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɔn kä ti nyuŋ wa. La kɔn ɛ nyieeny kɛ nɛy ti kɔŋ yɔ ba nyieni kɔn kärɔ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä ti nyuŋ wan ni kä ti nyuŋ wan. Ciɛn ɛ bi laar yɛ jɛn video payɛ play kä ciɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Cɛ tuɔɔk kɔn ti nyuŋ wan. Ma dee ko̱r wut jäŋä. Ma dee ku la ben a duuth a kamdan kärɔ ku la pɛl kä kɔn kiɛ dɔ̱ɔ̱r. Thiecä ni kɔn diaal raan ɛn thiecä mɛ mi wi̱i̱ video mɛ wä jäŋ mi riɛ wä liŋ a thiecä thiec kɔn. La tuɔɔk kä ti nyin ŋuan ɣöö ko̱r i̱ yɔɔ la wa duuth a kamdan kärɔ. Ban rɔ wä bi wä nyieni kɔn kärɔ ku la pɛl kä kɔn kiɛ dɔ̱ɔ̱r. Ɛ thiec mi thiec kɔn diaal raan ɛ kumɛ wä loc kä kɔn mi ɛ pɛl kiɛ dɔ̱ɔ̱r nɔ. Komɛ dan ɛ na kɔn ɛ 2013. Ka thil ram thil dhɔr mɛ ka nɛk raan ɛ wut jäŋä. Kä mɛ dan cuɔl ɛ 91. Ala jɛn kä raadiɛn ni col kɛ 91 kä ci Kiir Mayardit cɛ rɔ moc kɛ uniform ni canɛ nɛn kɔn diaal cɛ wä nɛn nɛ cia bi cɔl duŋ 91. Ruac ɛmɔ Kiir cɛ lat, Kiir cɛ lat ɛ jɔc cɛ rɔ moc kɛ uniform ni video mɔ jathin. Cɛ wä yɛn cia bi cɔl duŋ 91 ɛn ɛmɛ. Ala wä mɛ näk kɛ kɔn, näk kɛ kɔn duŋ 91. Kɔnɔ ɛ ta̱mɛ yɛ Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r. Ma mɔ cia nɛn. Ma mɔ ma ci nɛn ɛ kiɛ video pay play cia nɛn yɛn diaal ɛ ta̱mɛ nɔmɔ. Cikɛ Lɔw kärɔɔdiɛn bɔ. Bɛ tuɔɔk kä Bentiu. Bɛ tuɔɔk kä Jikäny. Kä bɛ tuɔɔk kä Pangak. Raan ci bä guic dɔ̱ŋ a Lɔw kärɔɔdiɛn tin guic kɛ ɣöö cia kɛ nɛn kɛ video cikɛ Lɔw kärɔ. Ba dhɔran kɛɛliw bɛ tuɔɔk thi̱n nɔ. Ɛn ja̱ŋ ku kɔn la go̱o̱ri juuc kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ mith, ɛ ja̱ŋ wut, ɛ ja̱ŋ in cual in nuɔ̱ɔ̱r kiɛ ɛ ja̱ŋ in ja̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ wa̱a̱t cɛ tɛk ko̱r thiaŋ. Nɛmɛ ko̱r wäät min te video nan, wa̱a̱t kanɛ käp. Wa̱a̱t kanɛ käp, okay? Mi tëëkɛ news ci ben mëë thiaŋ. Yɛ nɛnɛ ya wa̱a̱t käp, wa̱a̱t kanɛ käp. Okay? Ɛ kɛn ji̱ wäät kä ti kɔn. Wa̱a̱t te ni Nuääri thi̱n, ci te ni Ja̱a̱ŋ thi̱n. Kä kä gaat wäät da̱a̱t ti Nuääri ti kɔn ɛ guiy yɛn kɛ ti pay yɛn kɛ nɛn ka thi̱n mɛ kä media. Bikɛ wä jek ti kɔn kɛ gaat lɔɔkä ci gaat wät, cikɛ gaat, cikɛ Ja̱a̱ŋ ɛ ti kɔn. Thilɛ wanɛ ya käp, ala news, lamnɛ ka guiɛcnɛ gɔaa, thiaŋ, ɛn cä na nɛn kä news ruac na, ci na ruac, ci na ruac, lakin ɛn ta̱a̱ kɛ taam ni mi la bäkɛ, kɛ ɣöö ma Nuääri, ɛ TV, tëë taam la bä jɛ. Taam nɛn ɛmɔ ɛn ci nɛɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk taam bä ruac. No. Ɛ cäŋ cɛ tuɔɔk, liɛpɛ ni taam mi naan mi la bä kä, taam mi la lat ɛŋɔaani, ɛ jɛn mi bä la duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ bu naak ruacdɛ kiɛ dee naak ɛ ŋu, ma Nuääri ɛ media mi ci jääny ɛlɔ̱ŋ. Tëë run wäl tëë wi̱c. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal thilɛ ram mi kui̱cä mäni kumɛni thilɛ ram mi kui̱cä. Kä lɛt kɛ taam. Cäŋ a yäŋ tëë mi cia nɛn a yi ti waŋ ni ɣä run waŋ ci nɛ ruac thi̱n. Tɛ nɛ li̱em ni taamda amäni ci taamda ben. Mi nɛ kulɛ ruac thi̱n ci nɛ ruac a yäŋ ci nɛ. Yeah, yeah, thank you, Makuei. A jɛn guiy yɛn ɛ cäŋ tëë mi ci tuɔɔk ɛ tɛ̈ ci yɛn ɛ liŋ thi̱n. Lɛ nɛ ben i̱ yɔɔ wä nɛ wä ben kɛ taamda bi nɛ ben lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn min ci nɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔn te nɛ run wäl diɔ̱k. Information mi dee nɛ dhal kä te diaal ɛ tɔ̱ ŋu. Ɛ ram mi kulɛ te, ram mi te run wäl diɔ̱k ruac. Ɛ information dee te yɛ jäk ɛ information mi ca tɔ̱ wä ni. Ram mi kul dit kulɛ kui̱c ɔ ram mi ti. Kä ram mi dit kulɛ kui̱c ɔ kä ti run wäl te wi̱c ruac. Ram mi ti ni. A can kidɛ a jal a guiy yɛn a nɛ ɛ bit kɛ ɣöö yɔm mi wä nɛ ɣä ben bi nɛ ɛ ben clear ɛ gɔaa kɛ ɣöö nɛ mɛ ɛ TV dun. A jɛn TV ɛ no̱ŋ yɛ thuɔ̱k. Mi ci taamda live biɛ ma liŋ mi ci tuɔɔk jial yɛ jɛ ɛmɔ. Mi go̱o̱ri thuɔ̱k. Mi go̱o̱ri thuɔ̱k rɛy Nuäärä nɛmɛ go̱o̱ri thuɔ̱k ca la̱r yɛ ni wal kä ca la̱r yɛ ram mi ci yɛ liŋ ci yɛ la̱tda. Mi go̱o̱ri thuɔ̱k rɛy Nuäärä nɛmɛ live taamda mi wi̱i̱ ti ma Nuäärä TV wä ben biɛ ma liŋ exactly mi ci tuɔɔk. Ca jɛ dhi̱i̱t kä ca jɛ rep kä ca jɛ moc ti kɔ̱kiɛni bi liŋ ni ɛn mi ci tuɔɔk thi̱n. A wa̱a̱t ka̱n a käp. Wa̱a̱t ka̱n a käp. A cikɛ nyieny a puc lakin kɛn kɛn a käp. Ɛ kɛn gaat in cäŋ bä kä kɛn gaat lɔɔk kärɔɔdiɛn thilɛ ja̱a̱ŋ ti a thi̱n. Ɛ kɛn gaat cieŋ kärɔɔdiɛn tin nyieny a which is not good. Cä gɔaa kɛ kɔn jiäkä kɛ kɔn. Jiäkä kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. Ram mi guic ɛ gɔaa jiäkä. Ɛ jɛn ku kɔn la jaak banɛ pɛn. Ɛ jɛn la nyin kɔn a jaak pɛn ɛ mindan. Ɛ jɛn gua̱a̱l kɔn ɛ pɛn kɛ jɛ ɛn gua̱a̱ndan ɛ jɛn gua̱a̱l a pɛn kɛ nyin kɔn wal ɛ mɛn ɛ tɛm. Kɛ ɣöö mɛ canɛ kuur rum kärɔ mɔ. Ɛ canɛ kuur rum kärɔ kalas tundan ɛmɔ. Cɛ jiääk. Mëë dan 2013 mëë jäl kɔn kɛɛl. Ɛn cia nɛ rɛk diaal canɛ kɛ käp. Canɛ rɛk diaal käp, canɛ Bentiu käp, canɛ Makal käp, canɛ mɛ la cual Bor canɛ yɛ käp. Canɛ wi̱i̱ diaal canɛ kɛ käp. Wi̱i̱ diaal kulu canɛ kɛ käp. Mëë thilɛ ram mi guɛl. Mëë thilɛ ram mi guɛl ɛn a wi̱i̱ diaal käp ɛn wec kɛn ɛ duɔth. Ci duɔth ni ɛn Jubɛ wa na luɔc jɔk ni kä kubri. Wa na luɔc jɔk ni kä kubri. Ala ɣöö wä na rɛc. Cua na wä luɔc jɔk. Ca da̱k kɛɛliw wä canɛ da̱k kɛɛliw. Mëë jäl kɔn kɛɛl ɛ thilɛ ram mi guɛl. Ɛn täämɛ mi ci guɛl ɔ benɛ tëëdi. Mi ci guɛl benɛ guɛl min lɛ nyin kɔn a yɛr. Kɛ ɣöö ɛn wut mi di̱i̱t ŋa̱c tin lɛ nyin kɔn a yɛr kɛ ɣöö ɛn piɛth a la gat. Mɛn mi ci di̱t ta̱a̱ rɛydiɛn kɛn nɛy kɔn. Mɛn mi ci di̱t ɛ. Mäni tëë kɔn ëë ka̱n lɛp thi̱n mëë ɛn gat guɛcä kɛ. Nɛɛnɛ kɛ kɛ ɣöö gat bä la wee mi gui̱cä la wee mi nɛɛnɛ ŋɔaani ti la̱tkɛ. Amäni cɛ lɔ lɛp thi̱n. La pi̱i̱th i̱ la gat guici ti la̱tkɛ, guici ti la̱tkɛ amäni cäŋ ci lɔ wä lɛp thi̱n. Cä pi̱i̱th ala gat Mäni mi cä lɛ bɛ lät thi̱n ɛ mäni cä mäc kɛ lɛ bɛ rɔmɔ ɛ mäni mi cä lɛ mɛn wut mi di̱i̱t. Cä kɛ witness kɛn tɔ̱tɔ̱. Mëë dan ɛ nyiee Nyanya Two kɛn SPLA ɣän supporter bi Nyanya Two. Ɣän supporter right ta Nyanya Two. Kan ma jiɛn kui̱c ri nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n inɛ ɛ bä kui̱c dɔ̱ŋ ɔ puɔth mafi. Mɛn yɛ 91 ɛ nak ɛ na bo̱o̱r tän ɛ ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ dup ti gööl. Tɔ̱tɔ̱ mi ciɛ ti kɔn cikɛ tuɔɔk kä kɔn yɛn gua̱a̱th nyin kɔn ɛ jiäk thi̱n. A dämɛ canɛ 2013 canɛ pa̱r wee tha̱a̱ŋ kɔn cikɛ kɔn diaal tha̱a̱ŋ kɔn ci kɛn 2013 pa̱r wee ɣöö nakä kɔn ala nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nakä ni nuɔ̱ɔ̱ri ca pa̱r wee jɛ nɛ tha̱a̱ŋ na. 2013 tëë nɛy ti ciɛ pa̱r wee kä kɔn. Nɛy ti ciɛ kɛ ti kɔn i̱ cɔ̱ŋ ti cɔal i̱ Patooni, cɔal i̱ Patoot kɔaŋ lo̱ŋ jiääk ni. Patoot dɔmɔ dhaatu lemu dhaatu kuɛ luɔtdɛ dee raan a plan kä ciötdɛ mɔ Patoot. A wec mi cɔal i̱ Patoot walɛ ciöt raan walɛ ram mi cɛ tot kiɛ ŋu kuɛ luɔtdɛ. Yɛn nɛy ti ŋäc ciötdɛ cɔal i̱ Patoot ɔ bia lɛ latdɛ. Ɔ cuɔ̱n mi very hard along, mi serious, mi kan mi cua mi bum li thilɛ jɛ dhaatu. Ca ciɛ very easy ba cɔl i̱ Patoot. Patoot kɔŋ duŋ jiɛ. Cɛ tot bä dhaatu mi nɛɛnɛ jɛ mi cɛ tot nɛ bä mi dɔŋ jɛ ni cual jɛ nɛ kɛ mi ca nɛɛnɛ ruac jɛ ɛn Patoot kɔŋ duŋ jiɛ jɛ wa kä mi ciɛ jɛ tot bä. Ɛla nɔmɔ gaari nuɔ̱ɔ̱ri. La wut jäŋä gaari banɛ kulɛ bɛl i̱di tɛmɛ. Banɛ wut jäŋä kulɛ bɛl i̱di tɛmɛ, wut jäŋä mi cualɛ Dɛŋka banɛ jɛ bɛl i̱di tɛmɛ. Share video, share video. Nɔmɔ gal cɛ bɛc, bɛcɛ. Jiäkä, jiäkä, jiäkä. Ciɛ mi gɔaa. Ɛn SPLA mɔ, SPLA, la SPLA naan kiɛt kɛ gua̱a̱ mɔ nath Patooni. Jɛn SPLA na kɔn kɛ 2013. SPLA wä yee. SPLA wä yee mɔ yɛ kɔn thuk kɛ näk. SPLA wä yee mɔ yɛ kɔn thuk kɛ näk ni dɔɔr. Jɛn ɛ lɛ naath ɛ bo̱r piny ni rɛy wi̱i̱ni dueecɛ gaat män kɛn ɛ ɣɔ̱k kɛɛl kɛ ŋuni. Jɛn ɛ lɛ män ɛ kääp kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn SPLA mɔ. Ɛ jɛn SPLA nyieek Nyanya Two. Mëë jɛn ca wec bi da̱a̱k. Ɛ jɛn SPLA dan ɛ jɛn ca wec bi da̱a̱k ɛ näk Ga̱a̱c Tut. Ɛ jɛn SPLA dan ɛ mëë wä bi̱i̱l pa̱a̱m däk. Mëë lo̱k ɣöö ci nuääri rɔ̱diɛn rialikä, ikɛ ɣöö cikɛ te, cikɛ rɔ̱diɛn rialikä bi̱i̱l pa̱a̱m, jɛn SPLA mɔ. Cɛ ji̱ ŋa̱n nuäärä mɔ ji̱n tëëk SPLA mi ku support, ɛ jɛn SPLA thuk kɔn, min ku kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ riaw kɔn nuääri, ɛ mɛ cɔal SPLA. Mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kui̱ ŋɔak, ɛ kui̱ ŋɔak. I̱ ji̱n nɛnɛ tëëk SPLA mi kɔ support, ɛ jɛn SPLA ɛn lo̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydɛ ɛn SPLA jɛn lo̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ. Jɛn go̱o̱r ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r, i̱ bi nuɔ̱ɔ̱r te ni piny. Jɛn mi cɔal a SPLA. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö SPLA lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱ni jɛn ɛ wëë däk Bilpam. Ɛ jɛn ɛ näk kɛn ɛ Ga̱a̱c Tuut Yaŋ Kulaŋ. A jɛn SPLA ku support, a jɛn ɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 2013. A jɛn SPLA däk dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi waŋ kä bok kɛ Makɔli kä waŋ, a jɛn SPLA ku support. Ɛŋu mi ci SPLA lät kä nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ mɛ kulɛ wä yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ yɛn SPLA wä yi. A mi ci SPLA lät kä nuɔ̱ɔ̱ri ɛ lɛŋu. Mi ri ɛ lar in deri ɛ lar ɛ täämɛ tëë mi gɔaa mi ni mëë ni na dɔɔr mɛ ni mi cɛ ben ɛ kumɛ mi ca wä ɛ kumɛ tëë mi ci SPLA lät kä nuɔ̱ɔ̱ri. SPLA. Ji̱n ram ma kac kac jɔɔk tëë mi ci SPLA lät kä nuɔ̱ɔ̱ri mɛ riɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱mɛ mɛ nɛn. Gɔ̱a̱r yɛ gua̱a̱mɔ kä screen ɛmɔ bä nɛn mi ci SPLA jɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ gɔaa. Mɛ gɔaa ci SPLA lät kä nuɔ̱ɔ̱ri mɛ riɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱mɛ bä nɛn. Mal mɛ gɔaa mal kuäär Nyibol. Ɣän ram kɛɛl mi cä yɛ jiök mɛ ɣän gat guɛcä kɛ. Mëë cä ben di̱t cä lät thi̱n. Ram mi dee kac kac jɔk SPLA wä yiëë mɔ tëë mi gɔaa mi jɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱ri gɛɛr ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ jiäk. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri näk ni dɔɔr. Rɛy Gaa-jaak dan la bo̱rä jɛ piny bɛ wec dua̱c mac kɛɛl nyuɔn ba̱ny mɛ ca̱ri ti kulɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛ lɛ kɛ la jiök kɛ Gäräŋ kɛnɛ Kɛrbini kuany nyini. Ba wec wä go̱l ba dua̱ny mac gat kɛnɛ ciek kɛ kɛɛl kɛ ɣɔ̱k kɛ kɛɛl. Cuɔ wä ben ni rɛy Gaa-jiök, cuɔ wä ni rɛy Lɔɔkä, cuɔ wä ni rɛy Pangak, cuɔ wä ni kä Bentiu. Riɛk Macar ɛmɛ jɛn ɛ wä na thuk thar kuëër cieŋ jɔak. Puɔ̱ny ni Riɛk Macar ɛmɛ mɛ tekɛ thiec inɛ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ jiɛn kɛ kɛ ti wä cɔal i̱ muɔr muɔr. Kɛnɛ gɔl, ɛ jɛn ɛ wä nyi̱i̱ŋ kɛ na wä ɣɔw däk thar kuëër ca cieŋ jɔak. Mɛ bi bul wä, mɛ bi bul wä dhɔr bul wä däk ɔ bɛ bul ɔ tekɛ bɔ. Jɛ Riɛk Macar ɛmɛ mɛ tekɛ thiec inɛ. Ɣa̱a̱ wee wi̱c maliny kɛ wa̱a̱ ŋa̱a̱p thi̱n. Wi̱c maliny kɛ wa̱a̱ ma, wi̱c maliny kɛ wa̱a̱ mɛ naan ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi tɛɛr kɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn i̱ tɛɛr kɛ ɣöö i̱ ca New Sudan bi la̱t. Anyanya tu. Puɔ̱nydɛ Riɛk zaat mëë ŋa̱a̱pä wi̱c maliny kɛ wa̱a̱ lɛ ŋa̱a̱pä yɛ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti ji̱ Anyanya tu tëë lar ɣöö ba wec da̱a̱k. Kä cuɛ lɛ ben wä ba wec da̱a̱k kä cɛ wi̱c naath ŋa̱a̱p zaat. Ala riɛkdan mi cɔl i̱ SPLA wä yiëë. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi lat ɣöö i̱ SPLA wä yiëë. Lat ni riɛkdu. A jɛ la riɛkdu mi la cɔl i̱ SPLA wä yiëë. Ku SPLA wä yiëë tëë tɛɛr kɛ kɔn. Mi kui̱ci tɛɛr kɛ kɔn SPLA wä yiëë. SPLA wä yiëë lo̱k ɛ ɣöö kɔn mɛtdan kɛ kɔn separatist. Kɛ kɔn ɛ dee cɔal i̱ ba wec da̱a̱k tëë tekɛ Anyanya 1 kɛnɛ Anyanya 2. Mëë cɛ wä ben wec ɣal i̱ New Sudan ci kɛn bɛ wä nɛnɛ. Thilɛ wec mi da̱a̱kɛ. Cua separatist cua kɛ wä joc kä Bilpam cua nyinkiɛn wä yar cua dhɔriɛn wä däk. Cua kɛ joc cua kuäärien wä näk. Ɛ kɛn separatist la Ga̱a̱c Tuuni Kɔaŋ Coli la Gatduel Nyakuayni, ɛ gaat diaal. Na Riɛk Macoc mumni kɛn diaal gaat diaal Anyanya 2. And then SPLA ɛ jɛn thilɛ wec mi da̱a̱kɛ. Mëë kuɔl näk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö puɔ̱ny ni ɣä nuɔ̱ɔ̱r cieŋ ta̱a̱ run wäl jɛ bä tha̱a̱ny kä bok ta̱a̱ ri̱i̱r. Tɔ̱tɔ̱ SPLA la wi̱i̱ liak rɔɔdu kɛ jɛ mɔ jɛ la riɛkdan ɔ. Mi kui̱ci riɛkdan kä mi cuali Jinub Sudan, ɛ mi cuali SPLA, kɛ ɣöö mɛ cuali ɣöö ba wec da̱a̱k walɛ mɛ, ɛ vision mi ta̱a̱ Anyanya 2 kɛnɛ Anyanya 1. Ciɛ vision mi ta̱a̱ SPLA. Cɛ vision kulɛ ben a jak. Cɛ vision Anyanya 1 kɛnɛ Anyanya 2 ben a jak. Cɛ kulɛ ben a duundɛ. Kuɔ jiɛ vision ɛn thuk juɔc dɔɔr bɛ kulɛ la, bɛ kɛ kulɛ mac, kɛ ɣöö mac ɛn naath, kɛ vision mi cɛ duundiɛn. Cɛ ji̱ kɛ kulɛ näk, kuɔ ji̱ kɛ lɛ thuk kɛ näk, bi bɛ kulɛ a vision diɛn. Kɔnɔ, SPLA jɛ la riɛkdan mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi la wi̱i̱ SPLA wa yiëë la lɛr ni ɣöö riɛkdä, riɛkdä lo̱o̱ la wä waŋ ni ji̱ ni ɣöö riɛkdä ci la ni ɣöö tëëkɛ mi te thi̱n la di ni riɛkdä yio̱o̱. Ɛ dɔ̱ŋ jɛ la di mi ca SPLA wa yiëë. No, la di ni ɣöö riɛkdä lo̱o̱. Kɛ SPLA lo̱kɛ nɛy tëë, lo̱kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë lat ɣöö wec ɛmɛ ba da̱a̱k lo̱k ɣöö bikɛ jɔɔc. Kuɔm ɣöö kɛ wä jɔɔc kɛn ji̱ wec bikɛ wee wec ɛmɛ mɛɛdan laarɛ nɛy lo̱k ɛ jɛn ɛ kuk SPLA Nuɔ̱ɔ̱ri thuk kɛ jɛ kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri jɔɔc kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn a thaabɛl ɣöö ba wec da̱a̱k. Kɔnɔ, ji̱n ram mi lat ɣöö SPLA wa yiëë, a jɛn ji̱n ram mi kui̱ ɣöö SPLA wa yiëë jɛn thuk Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. SPLA wa yiëë jɛn ɛ däk ŋa̱a̱ni dɔɔr, jɛn ɛ däk Bilpam, jɛn ɛ näk Ga̱a̱cut, jɛn näk gaat kɔn diaal, Abdhal Cuɔl, in kɛn ŋa̱a̱ni diaal, jɛn näk kɛ kɛn diaal, jɛn ɛ bi Matim Nhial bɛ näk bä. Luɛŋ ɛ kɛn. Kɛ ci kɛn kuay bi ta separatist ci kɛn kɛ go̱r, kuay nɛɛni tëë kɔn kɛ kɛn ba wec da̱a̱k ci kɛn kɛ go̱r. Ci kɛn kɛ go̱r, kɛn nɛy ti ɛ kɛ ji̱ bi̱i̱ cɛ nä. Kɛn ɛ näk ɛ gat dee yakni. Näk ɛ taŋ gi̱i̱ny ni. Kɔnɔ ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mi la wä SPLA wa yiëë yɔ ji̱n kui̱ci ŋɔak ji̱n dɔ̱r. Dɔ̱r, dɔ̱r, dɔ̱r. Dɔ̱r mi thil mi ŋäc. Dɔ̱r ŋui̱. Kɛ kui̱ luɔt SPLA wa yiëë jɛn la wi̱i̱ SPLA wa yiëë kɛ ɣöö nyun ɛn kä min tekɛ kä ŋa̱t ɛ kui̱c cual ɛ wa̱a̱t wä kɛ SPLA wa yiëë kui̱ kɛn ɛ jɛn tek dhɔr yɛn ɛ wä SPLA wa yiëë jɛn ɛ waŋ rɛy lɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ la Lɔw. Ɛn täämɛ ci yɛn kärɔ̱ bi nyieny, dee banɛ nyieny kä kɔn diaal. Tɔ raan kɛɛliw bɛ nyieny kɛ yɛn ta̱a̱ŋdan ŋa̱cɛ cä lat pan, cä lat kä Manuɔ̱ɔ̱ri TV in di̱i̱t. Cä lat pan ɛ ɣöö bi kɔn banɛ nyieny kärɔ̱, bi nɛy di nyieny dhɔriɛn, bi nɛy di nyieny dhɔriɛn. Kɛ ɣöö mi ca design, ca design kɛ ɣöö tëë nɛy ti lät jɛ ruac ɛmɔ gaat kɔn lätdɛ, kä gaat kɔn lätdɛ, te ram mi lätdɛ, ram mi ca kuany kuäär wec ɛmɔ tëë lätdɛ. Kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn ɛmɔ ɛ duŋ wa̱a̱t ka̱n ɛ käp, ka̱n ɛ käp, kɛn ji̱kɛ ti nɛn yɛn kɛ cua̱ŋni kɛn SPLA wa ŋɔɔth, SPLA wa ŋɔɔth. Ɛ jɛn. Mɛn a diɛn ɛ Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ, Puɔt Kaŋ Col. Gatdan mi gɔaa, gatdan mi bumbum, gatdan mi ŋäc, mi latdɛ. Gatdan mi dee kɔn lätdɛ kä kɛ future leader. Ɛ future leader. Kɛ ɛ young leader. Derɛ ti ŋuanɛ kɛ la nhiam. South Sudan derɛ lɛ ti kä kɛ wä jɛn ɛ young. Kɛ wä nɔ, unfortunately, siasa ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi canɛ nɛn. Siasa ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ca jɛ lar ɛ dirty game. Ɛ dirty game. Mi ci duɔɔr wä dueer, yɛn siasin bia rɔ yɛn. Jɛn la tuɔɔk wä kɛ. A Puɔt, canɛ jɛ liŋ ɣöö cɛ ruac kä kɔɔt. Ruac ëëdan ɛ kɔɔt, ca lo̱k kɛ lo̱ŋ mi jiääk. Ruac ëë lat ɛ kɔɔt ca lo̱k kɛ lo̱ŋ mi jiääk, lo̱ŋ mi jiääk. Mi ca wa tëë mi ca lo̱k mi thilɛ mi te kui̱dɛ kɛ lo̱k ca lo̱k jɛ a ji̱ tɛɛr yɛn. A ji̱ tɛɛr raan kɔn diaal. Kɛ kɛn diaal kɛ ji̱ tɛɛr yɛn, tɛɛr raan kɔn diaal mäni kɛn gaat ti te rɛy thiec yɛn mäni kɔn. Ruac ɛmɔ ca lo̱k, ca li̱eŋ ni lo̱k. Kɛ Puɔ̱t Kaŋ ɛ jɛn ɛ radical. Ɛ jɛn ɛ radical, ɛ jɛn ɛ cɛ dual kɛ mi bɛ lar. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruac ɛmɔ cɛ mɔ kɛ cɛ a pɛk. Cɛ a pɛk at the moment. Taban kɔn lamnɛ ya ŋa̱cnɛ bä te kɛnɛ kɔn diaal te kɛ ciɛ manikiɛn. Mi lat kɔn tin tuɔɔk wi̱c rɛy ɣɔaa bä, la wee a ŋa̱c ɛ ɛn raan tëëkɛ ciɛ mani ti dap jɛ kɛ kɛɛl. Ti ŋäc mi naan ɛ wee kä ŋak, better, la more than nɛy ti kɔk. Kɛ ɣöö ci kɔn lɛl rɔ la nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ, lakin te ram, te raan kɛ gua̱a̱th mi dap jɛ thi̱n, tëëkɛ ŋutdɛ kɛ ŋutdɛ kɛ watdɛ ciekdɛ kɛ ŋutdɛ kɛ gan ŋukädɛ tekɛ thi̱n. La ŋäc kɛn more than kɔn ëë ruac kä media. Kui̱c ɛmɔ, Puɔ̱t, ca lar ca dueec ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ciën ɛ bi lar, ca dueec kiɛ ka̱n ɛ dueec. Mi cä wä liŋ kä ji̱ cieŋ, kä ji̱ cieŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ gat cieŋ. Ca lar ɛ ɣöö ɛn täämɛ ca la̱th gua̱a̱rɛ kä rɔaadɛ. Ca la̱th gua̱a̱rɛ kä rɔaadɛ cɛ te rɛy nath. Ca woc rɛy gua̱a̱r la tëë thi̱n, ca wä la̱th gua̱a̱rɛ mi kä rɔaadɛ, mi tëë thi̱n kä rɔaadɛ. Mi cäŋ rat dädiɛn cɛ ruac kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ mi ca wä la̱th gua̱a̱rɛ diɛn ɛn dee duec te thi̱n bä. Kɛ ɣöö ji̱ amni lɛ kɛn a duec kɛ wä. Ji̱ security kɛn a duec kɛ wä. Yɔc ɣɔw wäär bikɛ ben. Ba ji̱ ben naŋ amäth ba ji̱ wä duec. Tëë thi̱n ɛn ɔmɔ duec ɛmɔ thilɛ riɛk la dua̱c ɛn a. Mi ca ji̱ cak yiɛn thilɛ mi deri gaŋ ca ji̱ duec. Whether ca ku ŋa̱c ciɛ ka̱n ɛ ŋa̱c dua̱c ji̱. Ba ji̱ torturing, ba ji̱ lɛli, ba na ŋar kɛ ji̱. Tëë thi̱n ɛn ɔmɔ kä thiec ji̱. Whether canɛ jɛ liŋ kiɛ ken kɔn liŋ mi la tekä thiec ji̱. Mi ca ji̱ lɛ Puɔ̱t min dee näk jɛ ɛ ɣöö jɛn ɛ radical. Min dee näk ɛ bɛ näk ɛ radical. Radical naan jɛn dee dhɛ yaw. Kuɔt tëë jɛ lat ca wä jɛn ɛ gat ɛmɛ. Ɛn täämɛ kuɔl wä na̱n ni na tin kɔn in dee wec kulɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ wä jaa bi kulɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ca naŋ gua̱a̱th mɔ kuayɛ la wa jiök ɛ ruac ɛmɔ cuɔ nyɔk, ruac ɛmɔ cuɔ nyɔk. Cuɔ nyɔk ɛ kɔɔt. Cuɔ nyɔk ɛ kɔɔt ruac ɛmɔ. Mi ken yɛn ɛ ŋa̱c ca la gua̱a̱dɛ kärɔa. Okay. Ca la gua̱a̱dɛ kärɔadɛ. Ca woc rɛy nɛɛni kɔn in dee la tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ca la go̱r bɛ ruac kɛ na. Kɛ ɣöö ca guic gat ɛmɛ dee na gul thiath. Dee na la ruac ni buɔ̱m buɔ̱m. Dee ni nɔɔn ca lo̱k ruac ɔ. Ŋäc yɛn wut jäŋä ɛ wut mi jiääk. Ciɛ ram mi gɔaa ɛ yiëë kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ la duec ɛmɔ ci kɛn ɛ lat ɛ jɔɔc bä ni ɛ Puɔ̱t cɛ lat. Kɛ ɣöö language ɛmɛ ɛ language ɛ ci Puɔ̱t ɛ lar kä ŋa̱t inɛnɛ kɔni. I̱ ca nɛ ciɛŋ ɛ jiäk. A yɛn i̱ ciɛŋ jiäk ɛ lɛ ŋu? Ciɛŋ jiäk ma jɛn ɣöö dee duec te thi̱n, dee ŋut te thi̱n, dee tɛcɛriŋ te thi̱n, dee azab, dee azabu. Cɛ lar ɛ jɔɔc bäŋ dee rɛy ruacdɛ ɣöö kɔn caŋ ɛ nɛ jiäk. Kä kueth kɛ nɛy yio̱o̱k kɛ nɛy dɔɔk. Kueth kɛ nɛy jiök. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruac ɛmɔ ca lo̱k kä jɛ. Ala wä wa ɛn täämɛ mɔ ca mɔ kɛ kuän agɔaa. Kä cɛ puak. Cɛ puak kä, yani, ya, ca lɛl, ca la gua̱a̱ mi ci gua̱a̱. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba ji̱ cuɛ nyɔk kɛ ruac ɛmɔ. Ruac ɛ lat i̱ ɣöö bɛc ɛ jɛn, cɛ bɛc kɛ, la ruacdan cɛ bɛc kɛ kɛn ji̱ kɔɔt, kɛnɛ ji̱ kumɛ kɛ kuluk, cɛ bɛc kɛ kɛ. Go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɔn ja jɛn cɛ ruac ɛmɔ bi nyɔk. La ɣöö ba mɛk cuäär ɛ ɣöö mi wanɛ ɣöö kɔɔt cɛ ruac ɛmɔ cɛ bi nyɔk. Jɛn riɛk in di̱i̱t in ci puɔ̱t jek. A tëëkɛ ram kɛl mi raandan bä mi tekä media pan cä niŋ ɣöö cɛ wä nɛnɛ. Ɣän cä yɔ̱a̱t. Ca jiö puɔ̱t i̱ ka̱n a duec. Oh, no, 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 no. Ciɛ thuɔ̱k. Ram mi tekä thiec yɛn ɛ. Ɛn ma thilɛ guarantee. Ram mi ca yiëë ɛn thilɛ guarantee. Thilɛ guarantee ɣöö dee wä ka̱n a duec i̱ kiɛ ca duec kiɛ ca bi duec thilɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ram mi ca dee duec kärɔa Riɛk Macar. Gaat ɛ kɔŋ dee kɛ duec kɛn diaal. Ram mi ca dee duec kärɔa Riɛk Macar kärɔa kärɔa. Cu gaat diaal kɔŋ dee kɛ duec. Kɛ malum mi cä jek ɛ ɣöö ca isolate rɛy nath, ca la gua̱a̱rɛ kärɔadɛ. Ɛn nɔmɔ nyɛ naan in dee min dee lat kɛ kui̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Ɛn duec ɛmɔ ciɛ mi dee kɔn la ruac thi̱n kɛ ɣöö thiec ji̱n. Kä dɔ̱ŋ lo̱k kɛ nyin ku kä go̱rɛ ni ɣöö dee yi̱ nyääk. Thilɛ mi cualɛ ɣöö dee lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duec ɛmɔ. Mi lat thi̱n kä torturing kä thiec ji̱n tëë thi̱n. Yani, mi ba lɛl ɛ pal ina. Palnɛ kɛ ɣöö thilɛ mi bääl Kuoth, thilɛ mi lɛ Kuoth ɛ bääl bä. Thilɛ ram mi buɔ̱mdɛ ɛ lenyɛ buɔ̱m Kuɔth. Buɔ̱m Kuɔth la tëë thi̱n. Cäŋ ni Mandela bä mɛ ya kum kɛ 27 years kɛ tëkdɛ kɛɛliw. Kä cu bä bɛ raar. Gat dee da̱k ɛnɛ bä ya kum kɛ, ca kum kɛ lia̱a̱. Gat dee da̱k ɛn ca nɛ ŋa̱c. Gat dee da̱k ɛnɛ ya kum kɛ lia̱a̱. Kä cu bä mɛ raar bä mëë canɛ pal kɔn diaal kä ci kɔn yual kɔn diaal. Ma cu bä mɛ raar gat dee. Ɛn a ɣöö cɛ lar bä ɣöö mi cia thiec kɛ ciötdä mɔ bɛ lɛt kä yɛ. Cuarɛ yɛ pär wi̱i̱ ruac mɔ. Cɛ lar ɛn mi cia thiec kɛ ciötdä mɔ bä lɛt kä yɛ. Ɛŋa la ruac ɛmɔ? Ɛ Jesus. Ka̱n ɛ jiök ɛ ti laarɛ jɛn. Laarɛ jɛn in Jesus puɔ̱nydɛ ɛn mɔ wä yɛn ɛ thiec kɛ ciötdä mɔ bä lɛt kä yɛ. Ɛn täämɛ ni ji̱n kärɔadu thil mi ci mi thiec kɛ ciötdɛ bɛ lät kä ji̱. Ma dit, Prophet Rebecca Thok. Thilɛ mi ci mi thiec ɛn täämɛ kɛ ciöt Jesus bɛ lät kä ji̱. Tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n. Na thiec jɛ kä bɛ lät. Amäni ɣöö banɛ thiec bä. Yɛn ji̱ palä diaal thiec jɛ kɛ ɣöö bɛ wut i̱ cɔal i̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö mi bɛc ɛ dee duŋ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cuarɛ wä nɛy ti kɔŋ a tɔ̱ lɛl dunia lɛ ŋuɔ̱n duŋ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ jɛ bɛc ɛnɔ. Yɛn ji̱ Kuɔth diaal, lɛ̈ɛ̈lɛ thiecɛ, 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 thiecɛ kɛ ciöt Kuɔth. Bia pal dɔ̱ŋ bi Kuoth bä bɛ lɛt, bɛ te lɛt. Kɛ ɣöö thilɛ mi bum, thilɛ mi bum, bum kä naath, la bum kɛ kä naath, cikɛ bum kä Kuoth. Ɛn ti diaal la bum kɛ kä human being, cikɛ bum kä Kuoth. A kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ Kuɔth diaal, ram a thiec, ram a thiec, ram a thiec kɛ kui̱ nɛɛni kɔn a te kä sijin kɛn diaal. Ku a cäŋ ca lat bä ɣöö i̱ ba kɛ riaw. Dee kɛ pa̱k bä ca kɛ dee riaw. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. Dee lat i̱ ɣöö ba kɛ riaw, a ram mi go̱o̱r riɛwdiɛn, lakin kɛ buɔ̱m Kuɔth bä, dee te ni kɛ mi, dee kɛ pen ɣöö i̱ dee kɛ riaw. Ti la rɔ rɛy wa kääth, ti la rɔ wa kääth kɛ. La duɔ̱ɔ̱r kui̱, la duɔ̱ɔ̱r mi nyäŋ nyäŋ wa bä nyäŋ nɛnɛ, ciɛ gat dee dak nɛ wa ba ku ŋaap ni jɛ. Cu mi nyäŋ nyäŋ wa ben nɛnɛ cua lony. Bi duɔ̱ɔ̱r ben bä mi ci rɔ lɛl nyäŋ ni bä kä lony bä. Ɛn jɛ ɛn. Duŋni wä palnɛ. Palnɛ, manɛ pal an thi̱n. Nɔmɔ jɛn bä lat ɛ kui̱ podcast. Mi dɔ̱diɛn ɛ, ɛlɛŋu, a ɣöö te kui̱ Jubɛ. A ɣöö te Jubɛ ka lät, cikɛ kɛc bä. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ya ku guiy duɔ̱ɔ̱r ya ku bɛc. Mëëdan cikɛ biɛt. Ɛn täämɛ, cikɛ kɛc bä. Ka lät ɛ kui̱c ɛmi. Nɛ diaal bä cämɛ ca ku guic ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ku te ta̱a̱mɛ di̱i̱t. Ram ɣöö rɔɔdɛ pal ɣöö ci bi buɔ̱m, and then ba lät kä ji̱. Ɛn täämɛ gulɛ ŋuäni ɣöö bi buɔ̱m. Mi ci wä buɔ̱m, ba lät kä ji̱. Kui̱c ɛmɔ a ɣöö te kä Jubɛ, ɛn täämɛ ka lät mi di̱i̱t. Ka lät mi di̱i̱t. Ala ko̱r, ci di̱n ɣöö bi na joc. Jɛn ɣöö bi nyiiŋ raan, bi yɛr nyiiŋ, ko̱r a ko̱r. Ca ji̱ joc wala ca jiɛ joc, a jɛ ko̱r. Ci mɛrɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba wee ciɛ joc wala ka̱n ɛ joc, ci di̱n ɣöö ca joc. Ko̱r a ko̱r. Cia nyiey, la bɛɛdɛ la jiɛk jɛ bɔ yäŋ thil ran, yäŋ ken ran joc kiɛ kan joc. Tëë ti la ko̱r ka yɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a i̱ ɣöö te thar Jubɛ ja lät. Mɛni ti te kä Pangak ka lät. Gua̱nh diaal ni na lät thi̱n. Mɛni mɛ te kä Wudiɛɛr bä ja thi̱n. Gua̱nh diaal ja thi̱n. Ɛmɛ bum ni kɔn, mɔ kɔn raan an wä pal kɛ kɛ nɛ ti, cɔl gua banɛ wä thi̱n. Mɔ kɔn raan wä pal kɛ, canɛ jɛ nɛn kɛ waŋdan. Kɛ gua̱n ti a ru mi jɛ ji̱ joc, ciɛ nɛn. Mɛ ji̱ wä cäŋ ala kuanydɛ. La ji̱ wä cäŋ ala kuanydɛ mi jɛ ji̱ joc. Ji̱n mi jɛ ji̱ joc bi wä kuanydɛ, bɛ ji̱ wä yak, bɛ ji̱ joc ma thil ji̱ luaŋ, kɛ wä jɛ ji̱ joc ko̱r, ci rɔ wä thil ɛmɔ kɛ jɛ bɛ ji̱ cäŋ jiäk. Lanɛ ni jɛ kɛ kɛ, amäni gua̱a̱c a pek thi̱n. Kɛn nath patuɔn ni tɔ̱tɔ̱. Bikɛ regret, bikɛ wiɛn walɛ. Kɛ ɣɔr kɛn i̱ duer. Kɛn i̱ diaal kɔn, gaat kɔn ɛ ɣɔr, wura mëë ci kɔn thuk ɛ näk ɔ, mëë näk nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ 2013, ɛn ram ɛ ɣɔr, wut ɛ thuk kɔn, mëë thuk nɛ kɔn kɛ näk ɔ. Bɛ te mi thiecɛ, bi duɔɔr thiec. Ci ram ɛ ɣɔr ram ɛ thuk nuɔ̱ɔ̱ri kɛ näk, ram ɛ ku dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɛ däk, i̱ ɣɔr jɛ, bi duɔɔr thiec. A kɔnɔ, ɛn i̱ banɛ tekɛ mal, ɛ jɛn, Jɛn. Ɛ jɛn pek news ni kɔn tɔ̱tɔ̱. Mi tëë ti ji̱ di̱i̱ni banɛ kɛ lɛ jek. Kä diɛw jɛ, mi tëë ti news ni banɛ kɛ lɛ liŋ. Ti kɔ̱kiɛn ni tɔ̱tɔ̱ banɛ lɛ wä liɛŋ yɔɔk nɛ ti kɔ̱kiɛn ni bä. Kɛ ɣöö Nuääri ci ŋuankɛ, Nuääri ŋuankɛ. Te ram kɛ nyin kɛ ti la nööŋ, te ram kɛ nyin kɛ ti la nööŋ. Ɛn jɛ ɛn banɛ lɛ wä liɛŋ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ni. Duŋ thuɔ̱k ni ɛn ti ɛ kɛn in te thi̱n tɛmɛ. In te thi̱n ɛ tɛmɛ kɛn in te thi̱n. Mi tëë ti lɛl ɛ wä tuɔɔk kä tëë ti news ni banɛ kɛ lɛ liŋ bi ma ba. Kɔn thaban nɛ bä kɛ kɛɛl. Kɔn ji̱ man Nuääri la nɛ bä kɛɛl kɛ thiaŋ. Ɛn jɛ ɛn cäŋ ci duɔɔk tuɔɔk, ci nɛ malɛ bä raar ɛ ɣöö nɛ mɛ ja ci tuɔɔk ni. Kɔn ɛ la nɔ dham da ci nɛ nɛɛni mi ci tuɔɔk ɛ tɛŋ kä mi nɛ ɛ lat. Nɔ, thilɛ jɛ kä nɛ. Thilɛ jɛ kä man Nuääri gua̱a̱m. Ɛn mi tuɔɔk ɛ tɛmɛ liɛŋ kɛ ni jɛ ja ko̱o̱r ɛ tɛmɛ ci nɛ a lat. La nɛ wa lat ca ci nɛ kɔn investigate, ci nɛ kɔn thiec, ci nɛ kɔn ŋa̱c yɛ tuɔɔk di kä yɛ wä tuɔɔk di kä lɛ ŋu. A jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Lapɛ nɛ liɛpɛ bä mi cia liɛŋ kä nɛ diaal bä lapɛ nɛ liɛŋ kä man Nuääri. Kɛ ɣöö man Nuääri la bek kɛ taamdɛ mi la bɛ jɛ mi ci biɛl ben kiɛ cä ben. Biɛl tëë juey. Biɛl ɛ tɛ̈ cɛ bä lɔŋ tëë juey. Ɛ ɣän ruacɔ. Bä ben kɛ taamni la bä kɛ nɛy. Kiɛ taamni thiaŋ ɛ ti kä nɛy kɛn la bä kɛ nɛy. Mɛ di wumɔ berɛ lipä. Lip man Nuääri kɛ mɛ di wumɔ ken liŋ a gɔaa berɛ di bɛ nyɔk bɛ liŋ. Bi nyɔk bɛ liŋ, bi bɛ liŋ different. Dɔ̱ŋ kiɛ bi liŋ a liŋ ci liŋ a wanɛ di kɔŋ. Bi bɛ nyɔk bɛ liŋ kɛ liŋ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛ kui̱c ɛmɔ banɛ tekɛ mal kɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ciarɛ jɛ. Thank you yɛn ɛ diaal kɛ taam yan ɛ thuk kɛɛl. Kɛn kɔn in ciar kɔn kɛ. Ti lat kɛ tëëkɛ mi diɛw kɛ diɛw ɛ tɔ. Ci nɛ la ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A wee wa tëë mi ca diɛw ɛn la ci nɛ kɛ mal ɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛ kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱, sometime cikɛ tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔ̱k. Cikɛ thuɔ̱k kɛ wa i̱ ca wee te ŋuk tɔ̱tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛ la nɛ ruac thi̱n duundɛ ni ɣöö la nɛ a kɔn a guic a gɔaa nɛ mɛ lɛ ŋu. Ɛn jɛ kɛ ɣöö kɛn ɛn Jubɛ dhɔraanɛ. Nɛ di lät thi̱n ciɛ manɛ kɔn. Kɔn nyieyni kɔn ji̱ dhɔaar kɛl. Nyieyni kɔn ji̱ dhɔaar kɛl. Amäni ɛn dɛɛŋ kanɛ bä kɛ ji̱ dhɔaaran. Thilɛ mi te kä Jubɛ mi raan wä kueckɛ. Ɛ jɛn kui̱ yɛn a la liŋ wä ba ti di ba lat ɔ ba wä te nɛ mɛnɛ te nɛ mɛnɛ. Ɛ wä kɔn ji̱ dhɔaar kɛl ti gaŋ ni kɛn. Jɛn ku kɔn a la liŋ ti ci tuɔɔk rɛy wec. Ɛn jɛ ɛn. A mi dɔ̱diɛn ɛ wut i̱ cuali, okay, ti mi tɔɔt ɛ yɔ pa̱r wi̱i̱c. Ɛ wut i̱ cuali Ateny Wek Ateny. Ateny Wek Ateny. Cua rɔɔdun jut yɛn ɛn kɔn. Yɛn ɛn kɔn ɛn cia lar ɛ cɔw kä Europe kä yɛ cuarɛ diɛɛr thi̱n. Cuarɛ diɛɛr ka Ateny Wek Ateny. I̱ wëë go̱o̱ri yɛ. Cɛ wä go̱o̱ri yɛ. Wänɛ jɛn holiday dhɔrɛ. Wänɛ jɛn holiday dhɔrɛ kɛ wä jɛn raan Europe. Ɛn täämɛ nɛ an a yɛn wur yɛn i̱ Ateny cɛ ben wi̱c ɛmɛ i̱ dee mɛ bɛ bä lɛl ŋu dee wä lɛl. Ateny wëë kɛ holiday dɛ kɛ wä tëë dhɔrɔ wi̱ni. Mi dɔ̱diɛn ɛ ji̱ ram ɔ ji̱n nɛnɛ i̱ diɛɛr kɛ Ateny, Ateny mɛ bɛ la̱t jɛ ni a la̱r ji̱. Ateny thil ram mi därɛ ma käp. Mi wi̱i̱ ɣä nhɔk ruac yɛn, mi wi̱i̱ ɣä nhɔk ɣä bia ji̱k. A jɛn gua̱a̱n te riɛk thi̱n ɔ. Mi cɛ ji̱ cɔl bɛ jiäk nɛ ɣän ban ni tëë kɔn kɛ duɔl ɣän go̱o̱rɛ ji̱ dee kɔn bɛ ruac kä ciɛ nhɔk bia wä ruac a jɛn gua̱a̱n te riɛk thi̱n. A jɛn gua̱a̱n bä la̱r yɛ yɛn ɛ diɛɛr tɔ̱ te te kä Europe i̱ nya leel ikɛ ŋu kɛ nyandɔk kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Nɔ cuarɛ diɛɛr ka Ateny, Ateny bi ta cuni yakä. Lakin yɛ la̱r mi naan gua̱a̱n te riɛk thi̱n ɛn. Mi wi̱i̱ wee jiäk yɛn kiɛ wee te nɛy ti mɛ̈ɛ̈t kɛ ji̱ nɛnɛ te nɛmɛnɛ a jɛn gua̱a̱th te riɛk thi̱n. Lɛ ni lät ku cu rɔ thieek kɛ mi cɔal i̱ tëë ram mi lat duŋ a tɛny cu rɔ thieek. Jɛ ruac bä la̱r yɛ lɛ ni lät ku thil gua̱a̱ bä jiäk ji̱ thil ram dɛɛr ma käp kä Europe liɛŋ ɛn i̱ gɔaa. Thilɛ ram mi dee ram a käp kä Europe. Cuarɛ wi̱dun bäk kɛ jɛ thilɛ jɛ. Ram mi dee rɛ käp inɛ bɛ naŋ kä South Sudan ma fi cɛ dee tuɔɔk. A teny ɛn mi cia rɔ wä liŋ cɛ yi kɔk. Cɛ yi kɔk kɛ yio̱w cɛ yi mɛt. A jɛ ŋuan dee duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n. Ci yɛn lɛ wi̱c jɛ rat diɛn mɛ ji̱ mi cɛ lɛ na mun kɛ cap. A käm gua̱th a tɔ̱ cu ɣöö ɛ kumɛ ɛnɛ dee kumɛ jiɛɛn i̱ wa i̱ käp thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ, thilɛ jɛ ruac ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk. Nyuŋ tëë nɛn la käp kɛ röl kɛ wa̱a̱ni ni kɔn wun ri̱ci ni dee ŋot kɛ ruac. Ciöt kɛ lɛ yɛn ŋa̱a̱n nɛn yakä li̱th ni kä Jubɛ. Duŋ na käp kɛ röl kɛ wa̱a̱ni ti ba raan käp ba bi naŋ kiɛ ca nɛy käp. Cuarɛ wi̱dun bä kä ti a tɛny mi ci ben kä Europe ti ram mi go̱o̱rɛ ram mi wä ya ŋu kuc bäk yɛn wi̱dun. Käŋ liɛŋ ɛ ben Australia dee mi riet thi̱n. Cäŋ ni Kiir Mayardit cäŋ ɛ ben wi̱c ɛmɛ dee ran luäŋ ɛna. Cɛ wä kä America walɛ cɛ wä ni dee ran luäŋ ɛna. Gaa cuan rɔ̱dan muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ ti thil luɔt. Nyi ro̱o̱l ɛmɛ kɛ ti lät kɛ ganun. Kɛ ti lät kɛ ŋuɔ̱t cakɛ lɛ lɔr ji̱ ro̱o̱l kɛ wa ca nyin kiɛ lɛ lɔr lät kɛ ŋuɔ̱t. Dee jiɔŋ yɛ cuarɛ wi̱dun bä ka Atɛny, Atɛny thil mi derɛ lel yɛ. Ɛn mi gua̱a̱m bɛ yɛ lel duɔ̱ɔ̱m mi wiɛ wä nhɔk wä yɛn duɔl. I̱ tëë mi mat yɛn ɛ wä yɛn duɔl i̱ kɛn ɛŋu ba yɛ wä kɔn bi̱i̱n ba yɛ moc kɛ yio̱w dɔ̱ŋ yɛn gua̱a̱r dee yi jäk kɛ yɛ. Ɛ ɣän yɛn dholi ɛn raan dee kä Europe bä mi wiɛ kɛ yɛ thil mi bä wä lel ɛ dɔ̱ŋ bä wä cɔl i̱ ji̱ community ba wä kɔn bi̱i̱n cua cu naath ɛ kueth i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱n thil mi derɛ mɛ lɛl inɛ ba raan käp inɛ gaarɛ. Kɔn ɛ te run wäl te wi̱i̱ ruac ti duundɛ na ka̱p kɛ ciɛ ya nɛy käp. Dee nɛy naŋ. Dee na mɛ käp ɛ citizen di citizen wecdɛ diɛn mɛ käp ɛ biɛ naŋ. Citizen wecdɛ diɛn mɛ tekɛ citizenship dee riɛ mɛ käp. Cɛ luk go̱o̱r go̱o̱r ɛ court go̱o̱r ɛ ŋuni go̱o̱r ɛ process. Ɛn ka̱p citizen ni mi te wi̱i̱ wi̱cdɛ diɛn käp go̱o̱r ɛ court kɔn lɛ la wä na court. Cuarɛ wee i̱ ɛ simple. I̱ ba ji̱ kɛ̈ɛ̈p inɛn i̱ dee ji̱ naŋ. Naŋ ji̱ ŋa naŋ ji̱. Te ram te citizenship mi dee käp ba naŋ simple kɛ. Cɛ kɔn ni go̱o̱r kɛn ti di̱t. Can kidɛ dee yɛ jiök ɛ wä cuarɛ wi̱dun bä ka Atɛny. Thilɛ mi bä lɛl, thilɛ mi bä lɛl. Tiɛɛr mɛ bä kɛ kok kɛ wä dɔ̱ŋ dee raan wä pɛl thuɔ̱ɔ̱dɛ. Puɔ̱nydɛ bä ji̱ nyɛ däman a lueel Salva Kiir lar ni gat amɛ jɛn. Ram mɛ ci waŋ ni mut jɛn a gul moc kɛ baŋ. Gua̱a̱th lëë nɛmɛ ram mɛ mut waŋnɛ cɛ na luäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ waŋ kɛɛl ɛ tɛ. A lueel Salva Kiir ruac ɛmɛ dɔ̱ŋ kɛ nyɛn ɛ kɔn ŋa̱c mi cɛ a lueel Salva Kiir ɛ lat. Cɛ wä ram mɛ mut waŋ Atɛny wek cɛ na cɛ mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä mi kuɔn a la nyuɔn ɛ waŋ kɛɛl ɛ duŋ kuɔl ɛ te waŋ rɛw dee te. Jɛn mi kuɔn a la nyuɔn ɛ waŋ kɛɛl. A tɛy. Jɛn duŋ kuɔl ɛ te waŋ rɛw. Gua̱a̱th lëë nɛmɛ dee pek di. Ɛ jɛn ɛ lar ɛ ni tɛ̈th lɔaac ram mëë ci waŋ ni mut. Mɛ ci waŋ ni mut ɔ jɛn ɛ lar ɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö bɛ na ɛ waŋ kɛɛl ɛmɛ ŋuäär ɛ tɛmɛ. Ɛ jɛn te jɛ ta̱a̱ kɛ wi̱c ɛ waŋ kɛɛl. Na kui̱c ɛmɔ nɛy naath jɛn duŋ a tɛny mi cä dee pa̱r wee cuarɛ wi̱dun bäk in nɛy te Europe thil mi bɛ lɛl yɛ. Thil mi bɛ lɛl yɛ cuarɛ diɛɛr. Lat ɛn lätkun cuarɛ wi̱dun bäk thil mi dee lɛl yɛ a tɛny. Thank you very much. Mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ ji̱ Gambɛl. Ji̱ Gambɛl ji̱ Ethiopia. Te yɛn kɛ election mi bee. Yɛn kuany ni bɛ sikana, bɛ sikana wala cɔal i̱ bɛ sikana. Kuɛ luɔtdɛ, kɛ ɣän ci ɣän buɔ̱ny. Ci ɣän buɔ̱ny. Yɔ cuarɛ ɣä dɔl kɛ ciötdɛ. Bɛ sikana party. Cɔal i̱ bɛ sikana wala bɛ sikana. No. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa yɛn. Ciötdɛ bä cɔal ɔmɔ cuarɛ diɛ thi̱n. Ala wä kuany ni in party mi te a bi thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. La bi jɛ la turuk kuany ni jɛ. Yɛn nuɔri diaal yuɔrɔ ni a bi kä. Kɛ a bi a mɛl a kɔn a ɣɔrɛ. Cia guic mɛ cɛ wä wee ruacɛ mi ci te ti ci wä tuɔɔk kɛ kɔn a bär la kɔn wä a ɣɔrɛ. A bi la kɔn a ɣɔrɛ. La yɛ wä la dɛ Ethiopia mɛ wec nɛɛni diaal. Kɔn ŋu Roma ni te nɛ wi̱i̱ni diaal bä kä mäni nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ wi̱i̱ni diaal kä mäni bär tekɛ wi̱i̱ni diaal kä mäni ŋa̱a̱ni mäni majaŋni mäni ŋuni mäni kɔn kɔn ji̱ wec mɛ a bi̱i̱ la ya lat ɛ ruac ɔ. La kɔn a ɣɔr ni a bi̱i̱ a mɛt. Kɔn a yɛn yuɔrɔ ni bɛ sikana party kä. Wala jɛ Prosperity Party. Wala ɛn kuɛ luɔt ɛ gɔaa yɛn ba wä thiek yɛn ji̱ yɔ yɛn. Yɛn ji̱ Ethiopia tin ti ŋäc luɔt Ethiopia. Mi ɛ bɛ sikana party kiɛ Prosperity Party la ŋu kuɛ, party mi tha bi thin bɛ sikana party kɛ ŋuni party. Anyway, bä wä thiec agɔaa. Party mi tha bi thin nyɛ lat ɛmɔ kua party mi mith wala ciötdɛ mith go̱o̱r ni wä bia yur a bi a mɛt ikä. A bi a mɛt ɛmɔ la ɣɔr a kɔn kɔn wä ri wuni wut ɛmɔ jɛn la ɣɔr a kɔn. Yuɔrɔ jɛ kä. Yuɔrɔ ni jɛ kä. A pa̱a̱n ni jɛ. Tëë gua̱a̱th tɔt. Tëë gua̱a̱th tɔt, tëë gua̱a̱th tɔt. Abiy Ahmed, tëë gua̱a̱th tɔt. Nyɛn dee mat yɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Bo̱o̱nikun diaal, yuɔrɔ kɛ Abiy Ahmed. Thank you very much. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.